Mini un bia mas den Tres Or ku Gino, bo podcast preferí riba plataforma digital di Extra. I awe nos tin otro invitado interesante ku nos ta bai kombersá kuné. Awe nos tin señor Stephen van Heiningen huntu ku nos. Señor Stephen van Heiningen ta liaison pa ZonMw Cariben. E ta bai splika nos tur kos tokante di kiko esei ta, kiko nan ta hasiendo akinan, kiko nan ta yudando kuné. Un tópiko ku mi mes tambe ta hopi interesá den dje pa diferente motibu. Pero nos ta bai skucha i ya, señor Van Heineken, bon bini serka nos. Danki Gino, danki. Laga nos kuminsá, splika hendenan ZonMw, kiko e ta, kiko e inisiativa ta, kiko ta tur lokual ku nan ta hasi. ZonMw ta un afkorting den Hulandes pa Zorgonderzoek Nederland Medische Wetenschappen. Dus eigenlijk un organisashon dediká pa duna supsidionan pa tur e investigashon, proyektonan den tópiko di kuido, dus den zorg, tópikonan médiko. Dus den Hulanda e ta e ta hopi bon konosí paso si bo ta un un dòkter, un arts òf un investigadó, un sientífiko, bo por Bai ZonMw pa vraag aan un subsidio pa hasi bo proyekto. Anto awor aki no mane tres kuater aña pasá nan a bin ku e intenshon pa tambe pone e subsidionan disponibel na nos islanan. Kende tabata na Hulanda so promé? Sí, na Hulanda so, pero eigenlijk nan a bisa nos ta un Reino. Un reino, nos ke pone e subsidionan disponibel tambe pa islanan. Anto ZonMw ta haña su sèn pa subsidio for di gobièrnu? Sí, gobièrnu di Hulanda, ministerio VWS, e parti mas grandi ta bin di ministerio VWS. Anto naturalmente e meta básiko ta adelanto di e salú públiko en general. Sí, en general nan tin diferente programas eigenlijk. Nan tur tin su su focus. Por ehèmpel un bo tin un programa di dementie bastante bastante grandi ku tambe a traha ku nos e Cariben Team pa pone supsidionan den tópiko di dementie riba islanan. Esei a tuma lugá seis luna pasá, mas o menos. Dus nan nan tin su diferente tópikonan, anto wor ku nan nan tin su programa Cariben tambe. Sí, ok, ok. Anto manera mi ta komprendé bosan tin un lokual bosan ta yama e Health Research Program. Sí. Anto esei ta esun ku bosan ta bezig ta ròl uit awor aki. Sí, korekto, korekto. Ok. Anto ZonMw eigenlijk a hasi un promé ku nan a a kuminsá ku e supsidionan, nan a hasi un investigashon pa wak kiko e e tópikonan mas importante ta riba e islanan, e tópikonan di salud. Dus nan a wak ku e kuido prenatal, ku kuido di yu ta importante, e parti di lifestyle, e parti di tambe salud mental, mental health. Dus nan a wak un par di topiconan cu tin cu mester mas atencion awor aki. Dus cu den e prome fase nan a dicidi ban sali cu e calls riba e topiconan anto despues nos a sigui cu e otro. Pasobra awor aki nos ta den e di dos fase, no? Si, corecto, si. Anto Kiko bo por bisa di e promé fase? For di lokualnan ku lo a hasi? Ta research so a hasi? Ta tin programanan ku ègt a yega te serka e hende òf te ainda ta research so ta tin? Un balansia. Nos tin nos tin hopi nos tin hopi aplikashonnan pa research. Proyektonan mas grandi, nan ta bai tuma lugá den un temporada di dos o tres aña, anto nan ta bai sali ku nan resultadonan. Pero tambe nos of ZonMw a duna sèn pa un par di proyektonan ègt mas práktis. Práktiko, si. Pa hasi nan nan proyekto awor aki ku e ku e resultado ta bai nos ta bai wak Ku un impact directamente. Directamente. Sí, Ok, sí, sí, ok, sí. ok. Ke mende un impacto directo riba e comportacion di hende relaciona cu Sí, su por propio ehempel. salud. Por ehempel, sí. Diferente topico, ok. Sí. Di e prome fase ei no ta tin publicacion ainda, no, di resultadonan. Esei ta bin ainda? Sí, paso nan ta, nan ta bezig ainda. Ah, nan ta Sí, sí, bezig nan ta ta. bezig ainda. Anto mi ta kere den un aña of un aña mei nos ta bai publica e resultadonan of, of preliminary results. Sí, Dus e sí. resultadonan cu tin. Den e momento ei. Sí, korekto. Anto abo ta liaison komo liaison, kiko bo ròl, kiko bo ròl ta, pende nan sa? Mi ròl ta ègt pa nan por sali ku e supsidionan, pero nan tin un sistema ku ta traha bon den Hulanda. Esei no ta nifiká ku e ta bai traha mesun kos Outomátikamente. outomátikamente na nos islanan. Dus nan a sali eigentlik ku e intenshon ku nos tin ku pone hende riba nos islanan ku nan ta konosí e islanan, ku e tópikonan, dus inhoudelijk, pero tambe simplemente nos tin e supsidionan, dus hende tin ku sa di dje pa apliká. Esei ta dos parti grandi di mi rol manera liaison. Bo splika hendenan dikon bo ta un konosedó di e islanan? Ami ta di Kòrsou, yu Kòrsou, anto mi mama ta di Saba. Dus mi tin e background di ABC, pero tambe ku Bovense Eilanden. Mi background ta biomedische wetenschappen, dus mi studia den Hulanda, anto mi haña mi PhD. Anto tambe mi ta bin den di un famia ku tur ta arts of medico of asina aki. E ta den bo famia completo. E ta den mi famia, pero tambe cu mi background di tur e islanan eigenlijk. Dus, pero mi mester un tiki ayudansa si, pa pa reach tur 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 hende. Si, si. No, pero pa hendenan sa no, kisas nan ta tende bo un tiki, bo ta papia un tiki accent, pero Si, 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 si. Esey no ta nifica cu no ta djakinan bo ta. Bo ta di nos. Si nos ta papiando di e subsidionan, p'e nan hay un idea di ki grandura nos ta papiando? Di sèn? Si. Si. E proyectonan práctico, awor aki tin un budget di 50 mil euro, anto e proyectonan pa hasi ègt research, un budget di shen mil euro. Pa kada unu of? Pa kada unu, pa kada unu. Anto awor aki. Considerabel. Si, si. Awor aki den e, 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 e eigenlijk e fase, fase twee, nos a duna sèn seis proyecto, tres di 50 mil, anto tres di shen mil. Pero eigenlijk nos tabata tin hopi mas aplicacion. Dus esey eigenlijk ta un kos ku nos a ripará ku. Hopi nesesidat. Hopi nesesidat. Dus anto esey tambe ta un parti ku mi ta gusta, mi no ta gusta asina hopi paso bo tin ku tambe duna of bisa hende ku nan no ta bai haña e supsidio paso tin un budget beperkt. Dus pa nos pone un programa aki ku Zonnemeer sostenibel nos tambe ta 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 bezig den Hulanda ku di lobbywerk pa haña mas sèn pa e programa aki. Dus e komunikashon manera asina nos ta papia di dje tambe ta masha importante pa pa e konosimentu. Dus si, stap voor stap hopelijk nos ta yega na un programa mas sostenibel ku mas sèn, mas proyekto ta bai risibí finansiermente. Anto si tin otro inisiativanan kaba pa finansiá sierto proyektonan na Kòrsou, e por bai huntu? Sí, pero e proseso di aplikashon ta basta kompliká. Dus solamente ta sali ku nos tin un budget awor aki, ban bisa sinku shen mil euro, anto nos por honorer un par di proyektonan, anto Abo tin ku skribi bo aplikashon basta ekstensivo pa ku ègt nan e tin un par di ègt afgekaderd reglanan. Dus bo tin ku ègt pone e trabou den dje, anto hopefully bo ta haña e supsidio. Dus esei ta ègt un parti mas lastig, pero si bo tin un idea ku bo tin un proyekto kaba, anto un otro organisashon tin un proyekto kaba, Bo, bo, bo ta scribi un aplicacion huntu. Sí, bo ta bisa sí. Anto huntu cu e, e subsidio tambe cu bosnan tin, nos ta yega na un budget total. Sí, correcto. Nos, nos por haci hopi mas tanto. Sí, sí, sí. Tambe un top up tambe ta posibel. Tambe ta posibel. Un top up, sí, sí, sí. Bo ta haña subsidio di otro partinan. Esey ta eigenlijk duna mas chance pa bo haña subsidio, paso riba papel e tin, e tin mas, mas kans di slag. Sí, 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 sí. Ok, di lokual ku lo tuma lugá kaba, mi ta dispuntrá bo e pregunta aki, podisé no ta, ta muchu trempan ainda, pero tòg. E bista ku tin kaba for di proyektonan otro, te esnan leu ku bo sa, kon salú òf. No saludabel. Nos ta riba e isla. Nos ta bayendo den bon direccion of... Sí, esey ta eigenlijk e pregunta mas mas actual cu nos tin tambe. Hopi cos nos tin riba riba papel of nos tin e data, pero nos tin cu publica mes. Anto cu nos, mi ta papia gewoon tur e islanan, nos tin hopi investigadornan cu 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 a haci hopi research caba. Nos ta wak e e e usual suspects. Dus overweight, diabetes, mental health, e tresnan ta eigenlijk hopi grandi. Nos tin of course cancer research, pero den cancer research nos tin hopi hopi hende cu ta traha den cancer research caba. Dus mas tardi. High blood pressure. High blood pressure, cardiovascular disease, eigenlijk de usual suspects. Nos ta wak semper cu e ta echt haci su bijdrage pa baha eigenlijk e nivel di salud di nos islanan, di e hende riba nos islanan. P'esei den e prome fase of e sigui of e di dos fase nos a wak hopi proyectonan cu lifestyle of of e proyecto di di University of Curaçao UC cu e Food Boost Challenge echt un proyecto hopi practicamente riba un un grupo di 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 hende mas hoben kico nos por of nan ta bay nan ta bay traha cu nan pa den futuro. Por ehèmpel, nos por wak un un bahamentu di e e. Un estado di salú mas mas mihó. Korekto, korekto. Esei ta ya kaba nan ta e un dje e promé proyektonan ku den e di dos fase aki bo a menshoná kaba e Food Boost Challenge. Boso ta hasié huntu ku Universidat di Kòrsou. Anto ki e e sample ta? Kuantu kuantu hende asina ta bai partisipá na dje? Esei, esei, esei mi no sa eigenlijk. Paso mi ta keda ku e aplikashonnan mes, mi ta kede blind. Ah ya, ok. Un komisi eksterno ta ta hasi tur e beoordelingnan. Si, dus, dus pero mi ta kere ta interesante tambe mi ta tuma kontakto ku nan anto of hasi un entrevista ku nan paso e ta un proyekto interesante. Tambe e otro sinku ku a haña honorashon awor aki. Sí. Anto e food boost e manera pa bisa e tin ku e ta uno práktiko ke meni ta bai deal direkto ku un grupo di hende kende a hasi laga nos bisa den e prome fase un research riba lifestyle kende bo tin un bista di kiko kon e lifestyle di nos hendenan ta nos ta lanta meinta nos ta kumpra ham and eggs bebe limona bebe juice merdia nos ta kome chines bebe coca cola atardi nos ta pasa nochi nos pasa troke pan. Esei ta bo. Esei no sa caba. Cu, cu bo pregunta de, de, bo pregunta de antes, kiko e situacion ta, Sí. no sa hopi, no sa hopi di, di e situacion awor aki, anto Anto. e proyecto ei ta echt practicamente con nos por Bai concientisa hendenan. Sí. Otro. Anto tambe hendenan mas hoben, pasobra nan ta e futuro tambe. Sí, Sí. korekto. Ke manera nan tin ku bai kambia. Sí. Nan. Nos tin ku kambia tur nos manera di pensa eigenlijk un tiki. Sí. Sí. Pasobra ta bo lokual ku bo kome, esei bo ta. Lokual ku bo ta, kon bo ta biba, kon bo ta kome, ke bo ta bebe, esei ta bisa lokual ku bo ta tene medikamente. Sí, tur e kosnan ku bo a bisa, cardiovascular disease, etcetera, Ta tur ta bin di di kiko eigenlijk. E por ta genetiko tambe, pero. Sí, sí, sí. Sigur tin un un parti genetiko, sí, pero e ta esei ta e esensia di e problema. E ta mas kompliká paso kon nos ta tuma nos desishon, manera e hende tambe ta hunga un ròl. Esei ta mi background, pero In essence. Sí. Anto, e ora mi ta magina mi ku ora bo ta hasi e tipo di kos aki, bo ta te, bo tin ku tene kuenta ku mas aspekto tambe. So nan ta bisa bo, kome salú ta karu. Sí. Ke mende bo tin ku bai wak tambe e situashon sosial ekonómiko di e hende, Sí, di sí. e di e isla. P'esei e e e tambe ku esei e ta hopi mas kompliká Sí. ku bo por bisa so bo tin ku kome ménos òf kome mas salud òf Sí. asina aki. Paso Korekto. Tin, Bo bo por si. bisa mi come salú, pero No. si locual cu mi sen cu mi tin den mi saco ta pa mi cumpra un pan blanco cu worst. Si. Si, si, esey ta, si e ta, si esey ta e prome eigenlijk prioridadnan, bo ta bay kies pa esey. Anto esaki ta logisch. Dus. Den futuro, den programa aki, nos tambe ke echt pone e of enfoká riba e parti, nos tin e parti médiko, nos tin e parti di kuido, pero e parti sosial kon e ta fit den dje, anto esei tambe ta kontribuí riba un salú mihó. Mihó. Of sí, sí, e ta echt konektá. E ta konektá ku Sí, mi ta kere ku nan a tuma nota di esei, di e parti sosial, sí, e Food Boost Challenge. Sí, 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 sí. Pero asina aki tambe ZonAW a sali ku e proyekto mas práktika pa nos pone un tiki mas focus riba dje. No, no e parti ku nos eigenlijk sa ainda of sa kaba ku si bo ta kome mas of bo ta kome hopi grasa of suiker, bo ta bai gana peso. Korekto. Sí. Sí, paso einan bo ta bisa tambe, no? Bo tin ku wak kon bo ta adaptá e programanan. Pero no outomátikamente lokual ta konta na Hulanda ta konta aki. Esaki ta un bon ehèmpel. Bo ta kome, ku ni kambia e estilo di kome, prijs di produktonan di konsumo ta diferensiá toch rel. Sí, korekto. Basta. Anto, sigur si bo mira si aki bandanan, nos a kohe kustumber di eigenlijk te sen leu bo ke kome salú, e kosnan salú ku bo ke kome no ta kosnan djaki. Por ehèmpel, en bes di kome gewoon batata, kome nan bisa batata dushi ta mihó pa bo, pero nos no ta kome batata dushi. Nos ke kumpra kosnan djafó. Nos no ta kome e fruta di lokal. Nos tur ta buska apelsina, mandarijn, druif, Sí, sí, korekto. Kaminda ku por ser, ja, mi sa ku esun djakinan ta sali mas barata tampoko, pasobra prijs pa produkshon na Kòrsou aki tambe ta karísimo. Sí. No, dus hopefully den futuro nos tin mas supsidionan ku bo por kombiná ku e tópiko ei. Dus teknologia pa kon nos por krese fruta i berdura mas mihó, mas barata aki na Kòrsou mes. Hopi leu. Sí. Dus, Hopi leu, sí. Anto naturalmente e kos ku tambe ta yuda den e kuadro general tambe di salú médiko, baha bo gastunan, no? Sí. Pasobra ja, un poblashon mas salú, e ta bai dòkter menos, kosta menos, kosta komunidat menos. Korekto. Esei ta e meta final. Dus E meta grandi. E meta mas grandi. Anto p'esei nos ta bezig echt pa bringa den Den Haag, den Hulanda, pa pone mas sèn den proyektonan of den e programanan aki pa echt duna mas chance pa pone e supsidionan afó pa e organisashonnan den riba islanan pa hasi nan aanvraag. Paso nan tambe ke ku ora nos a pone un programa, paso eigenlijk esei a hasi un label pilot, un programa pilot, dus nos ta bai purba, pero ku intenshon nos ke pone sèn riba islanan sostenibel. Dus awor ku mi ta bezig ku e argument, oké, pues nan ke un programa sostenibel, dus pues nan tin ku pone mas sèn pa nos sigui bai. Sigui bai, sí. Dus, dus asina aki nos ta bezig den Den Haag tambe, pero esei tambe ta un kompliká. Sí. Bo ta mira bo tin un bista di kiko e diferensia di nesesidatnan di kada isla, ta? Ku akinan nos ke hopi investigashon, por ehèmpel, riba kanser, Alzheimer, cardiovascular. E ta otro for di Sint Maarten, Statia, Boneiru. Nan ta komparabel, nan ta e manera ku tur e islanan ta traha, anto e organisashonnan ku bo tin riba tur e islanan ta un tiki diferente tambe, paso nos tin seis isla, pero kada isla ta tin mes su kultura, mes su manera di traha tambe. Pero ku e tópikonan di salú, ku nos ta wak bastante, ta den hende grandi, nos tin un poblashon di hende grandi ku ta krese hopi, dus nos ta wak mas demensia, por ehèmpel. Riba tur e isla. Riba tur e islanan. Esei tambe ta den Hulanda un of den Hulanda un problema Tambe un grandi, problema of grandi. Problema. E tambe. Mi no ke bisa echt un problema, pero nos tin ku echt tene kuidou ku esei, pa nos vang op e grupo mas mihó. Dus esei ta un tópiko ku bo ta wak riba tur e islanan eigenlijk. Anto mi no por bisa bo si riba un isla bo tin mas di cardiovascular of algo. E ta echt un tendens ku bo ta wak henter mundu eigenlijk. Pero riba nos islanan, paso nos tin tur Tur nos manera di traha diferente. Anto aki riba Kòrsou nos tin un hospital grandi, nobo. Anto na Boneiru e ta mes un hospital ku nos tabatin 30, 40 aña pasá. Dus bo tin e diferensha, anto si bo ta bai un isla mas chikí manera Saba òf Statia. No tin hospital mes. Ta manera un Nan, na, echt, e comuni si. Emergency room nan tin anto ku un par di kamber. E komunidatnan ei ta echt asina chikí. Bo tin ku bai ku un metode diferente. Ja. Ja, maar kom maar. En toch kada manera pa bisa, no? Dus eigenlijk si, eigenlijk e tópikonan, dus cardiovascular disease, dementia, nan ta eigenlijk, bo ta wak riba tur e isla, pero manera di traha, anto e resourcesnan ku e islanan tin. Anto kada un di e islanan ta diferente. Anto nan, pero nan tur ta indiká tambe ku nan ke mas sosten research riba e áreanan ei. Claro, si, si, sigur, si. Si. Bo tin un par di tin un par di proyektonan mas ku bo sa bai ki tin di nan ta manera bo tin un restorative practitioners international esei ta pa Sint Maarten, Isla Riba mi ta magina mi. Tin kua mas bo tin ku ta ègt spesifik pa Kòrsou? Mi ta mira bo tin un. Esun ku ta yama DenPact. E ta di Curaçao Biomedical Health Research Institute. Anto e ta un proyekto ku ta bai investigá kiko e efèkt ta di dengue riba ora un señora ta na estado. Dus dengue tijdens zwangerschap eigenlijk. Paso nos semper ta tene e tópiko di Zika virus ku nos tin dies aña pasá òf algu ku tin efèkt riba e yu ora un jufrou ta na estado. Pero ku dengue eigenlijk e asumshon ta ku bo ta haña un bo ta haña koorts anto nos no sa eigenlijk bon si e ta schadelijk pa e yu òf Of pa e mama. Dus esei ta un tópiko hopi interesante ku nan a ègt graba e tópiko ku nos si nos sa ku ora bo ta haña koorts grave den embaraso ora ora un jufrou ta na estado e por e tin su efectonan negativo. Pero nos no sa si ta di e koorts mes of di e dengue, anto Of di e virus di e virus mes, dus nan ta echt bai investiga mas den diepte kiko precies e efect ta. Dus esei ta un proyecto grandi di Kòrsou, pero mi ta kere nan ta bai Boneiru tambe pa tuma nan samples. Si. Antes bo ta tende mas di dengue ku awendia, pero e t'ei ainda si, no? E t'ei ainda, e t'ei ainda, si, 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 si. Bo tin tambe un. Esun di Lab de Met. Lab de Met. Tambe ta interesante, si, si. Diabetes. Diabetes tipo 2. Hopi hende na Kòrsou ku diabetes al final bai dialisá. Segun mi nos Kòrsou mundialmente mes nos ta. Den esunnan ku mas tantu dialise, pashènten, ku e ta kostoso, karu. No, dus e aanvraag di Laptamet kon mi a lesa di e commissie, pasobra un beoordelingscommissie ta nan ta duna e grade eigenlijk. E ta un kos ku ta basta innovatief, anto si E ta bai bon por baha e gastunan, si, di e kuida pa diabetes e dialise. Mi no sa precies kon nan ta hasi, pero el a haña un score hopi bon, si, den e beoordeling. Dus mi ta kere tambe ta interesante pa papia ku Labdemed kiko precies nan ta bai hasi. Kiko nan precies nan ta bai hasi, si, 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 si. Si, si, e ta E ta den e banda di terapia trouw tambe. Dus bo tin ku sigui bai ku bo terapia. Si bo tin. Tambe ta un problema dje ki banda nan, no? Hende nan sa ku nan tin un sierto kondishon, nan ta kuminsá tuma tratamentu, despues nan ta kuminsá neglishá. No, pero eigenlijk bo tin ku sigui bai ku e konsistensia. Esei tambe ta un parti di nan proyekto. Dus. Si. Nos tin tin hopi tin hopi tambe pensamentu di kon bini tin tantu diabétiko asina ei per hoofd van de bevolking akinan kompará ku otro paisnan na mundu. Nan ta bai bek den historia, esclavitud, kico nos a come, patronchinan di come, ki cos a bai bira algo hasta genetico. Ya, pero. Hopi, hopi sucu. Hopi sucu den Hopi dieta. Sucu, no? Hopi sucu, si. Anto, manera bo a bisa, nos ta come hopi cos di afo, hopi cos cu nos ta import. Anto, hopi di e cuminda processed, tin hopi sucu den dje. Processed foods tin sucu, anto come hopi cos tambe cu ta bira sucu den bo curpa. Nos no ta para keto na dje, no? Manera nos gusta come cuminda merdia, bo tin un serie aros cayente, pero ora bo pone coi e ta spike bo blood sugar level enorme. Hopi hende ta para keto na tipo di cos, ne? Come hopi hariña tambe. Nos gusta come pan blanco, pastechi. Pan blanco, pastechi. Momento pastechi super bon, no? Pero tin hopi sucu den dje. En esey eigenlijk, si bo ta wak echt simpel, simpel. Si, pero dat smaakt Kiko bon. e oorsprong ta di diabetes tipo 2, gewoon come hopi sucu, anto bo ta haña echt e piek, e piek di sucu, ku bo Pan pancreas no por deal cu ne mas. So, aña den, dia den, dia afo, aña den, aña afo, bo ta bati e pancreas. Ora bo 30, 40 aña. Bo mester sucu. Bo mester sucu. Bo mester sucu. Bo brein no por traha sin sucu, bo curpa no por traha sin sucu. Pero Pero e e piek nan ta asina grandi. Si. Anto, ki tipo pan no sabia come pan, no come, no no bisa mi come un zuurdegenbrood. Dat smaakt malo. No, zuurdeesem, si ta traha Zuurdeesem, bon, e ta smaak hopi bon. E smaakt ook bon? Oh, ami ko E ta ta smaak diferente. bon, si. Mi ta skirbi un proyecto, mi ta skirbi un proyecto pe coi. Si. Come por traha zuurdeesembrood. Ku ta smaak mas mihó. No, si no, e ta requerir un cierto disciplina, no, no? Si. Anto nos gusta bebe limonada tambe, si. Si, Si ta suco, limonada. si ta suco directo di Puro suco. Puro, puro suco, si. Limonada, juice. Ah, no sé con se bebe poco awa mas tanto. Un otro proyecto riba Corsou is un di psychologiepraktijk van de Vorst. Nan a haña honorashon di e proyecto pa hasi investigacion nan den Bon Futuro. Den Na prison. Prison, si, correcto. Centro di Detencion y Correccion Corsou. Precies, asina ey. Paso nan tambe ta un grupo cu nos no tin cu nan ta hende. Anto nan ta bay wak con nos por traha cu nan, wak si tin un manera cu pa reintegracion den comunidad mas mihó. Mas mihó. Si. Anto eigenlijk mi ta kere esey ta un proyecto hopi bon tambe. Anto for di bo ta approach ora for di e parti di e mental health yene. Si, correcto. Psychologisch. Si, correcto. Si. Anto sowieso segun mi tin hopi aña tambe tin un issue cu tin bianan ta mira den cierto hendenan cu la comete cierto actonan cu tin cu bay cera, pero eigenlijk nan mester tratamento tambe. Psicologico of psikiatrico, anto no tin un instituto akinan den SDDK, tin un afdeling cu por Tin un tiki, afdeling, si. pero e no ta laga nos bisa manera no Hulanda nan tin manera un Pieter Baan Centrum of nan tin tipo di cos asina caminda echt bo por duna. Anto e tin necesidad riba otro isla tambe. Anto mm -hmm. hopi hay un discusion. Corsou no por service tur e islanan. Ta ken di ken responsabilidad ta. Ah, tin cu manda na Hulanda, na Hulanda no, mi no keda aki bou. Pero entre tanto ainda pasa, anto hendenan ta drenta cu problemanan psicologico. Pero anto ta sali atrobe, anto tin e problemanan te. Si, correcto. Bo ta mira recidiva, bo ta mira kico, tur cos. Ja. Si, dus esey ta echt un proyecto cu ta enfoca riba e parti mental health. Dus nos por wak e proyecto di Lab de Meta echt diabetes, diabetes type 2, dus lifestyle, con nos ta E come. tambe ta mas practico, no? Si, ja, si. Anto is un di psychologie praktijk echt riba e parti mental health, is un di dengue, ta cuida di mama cu yiu. Dus nos tin echt un paar di proyecto hopi interesante, den un paar di topico, cu nos echt mester di pone mas atencion riba dje, riba nos islanan. Si. Tambe tambe na Aruba tambe tin un Smart Life. Maar e ta algo comparabel cu esun cu tambe na Universidad di Corsou aki? Mi ta kere nan ta bay tra cu un paar di Tools nan mas digital. Dus mi no ta sigur precies kiko nan ta bay haci, pero e ta riba e topico lifestyle. Riba topico lifestyle con nos por, anto nan tur ta scribi riba un topico, dus tur proyecto kwetsbare groepen. Oké, si. Vulnerabel. Gruponan vulnerabel. Exacto. Gruponan vulnerabel. Dus esey tambe ta enfoca riba un grupo mas hoben. Pa con nos por mehora nan lifestyle cu tools nan digital. Dus cu un app of algo asina, mi no sa precies e details nan. E Of grupo, mas deporte of asina aki pa echt. E grupo young e E grupo young. Bo mes tin otro approach, man. Tempo nos a nace ta otro. Awor cu mucha nan ta bon pai nan ta ni scola bala den curai cas mas. Nos Ta tin, den cas. Si, nos tin cu duna un incentive diferente. Oh, diferente, diferente. Bo ta trigger di otro manera. Bo a bisa cu tambe bin publicacion di resultado di prome fase, bo tin un idea ongeveer con lihe nos por keda cla, no? No. Eigenlijk nan a haya nan goedkeuring, nan organisation, maar un luna pasa. Dus nan tambe cuminsa, e proyecto nan tambe cuminsa. Esey, no, esaki ta di dos fase aki. Ah, si, di e prome fase. 6 luna pasa nan a cuminsa, mas o menos. Dus mi ta kere den 6 luna mas, dus, dus despues di un aña, tin Evaluacion. un midterm evaluation. Nos por wak por ta un par di resultado. E resultado. Si, bo tin cu un research toch minimal un aña pa paciente aki na derecho. Pero ora mi tin resultado nan di nan, mi tambe sa cu Si mes bo ta bo ta goed. Anto kico tin pa futuro? Nos tin un call cu ta biniendo riba e topico organisatie van zorg, organisacion di cuido. Un cos hopi importante tambe. Nos Paso hopi ainda discuti cu e riba. Si, Con tin cu cu afo, den medisch bedrijf, den Precies. Con nos por mehora e ketenzorg. Con nos por traha mas miho Hunto. cu un dokter di cas, hospital, fisiotherapeut, etc. Djis con nos ta organisa, nos cuida mas miho. Anto tambe cu hopefully menos Menos gasto. Menos gasto. Dus esey ta e di tres parti cu a sali di e investigacion cu e topico nan mas importante ta is na organisatie van zorg, organisatie di cuido. Si. Si, aki nan cosa bo ta atende tambe hopi, no? Cu nan ta bisa bo tin cu boost e local tambe eerste lijn zorg, mas tanto. E cuido den prome liña cu bo dokter di cas. Nan ta pap, nan ta boga pa bo ta mira na Aruba un tiki. Aruba tin cu Wimsam of dat kon me nan tin un cos asina cu tin un centro di un bario caminda hende nan por bay y nan tambe pa haci haci cos nan tiki mas aya cu ta solamente papia cu bo dokter di cas, pero cu bo no tin carga e gasto cu ta un hospital nan a bay, etc. Correcto. Eigenlijk is het hopi importante. Ora nos por yega echt na e hende, na pueblo mas. Anto papia cu nan, manera un dokter di cas of riba Aruba bo tin praktijkondersteuner, praktijkondersteuner de huisarts. E ta yuda e dokter di cas. Pa papia cu hende, pa wak kico nan tin of kico nan mester ayudansa. Cu no eigenlijk mester bay hospital ainda. Ainda, si. Dus esey ta un parti grandi den e gastonan di nos cuida. Dus si nos por pone un par di sistema Den prevencion. Asina cu Pone, Si, anto no solo di prevencion, pero tambe gewoon opvang di hende cu cultuur nan pregunta nan. Si. Anto, Dus versterken van de eerste lijn. Correcto, eerste lijn. Anto, den esey tambe, mesora bo ta yega tambe na e parti di el un di proyecto nan cu traha riba cu e hende nan ta como sanga ya mela trove. E caminda cu bo ta alsa e disciplina di e hende pa e sigui su tratamento. Therapie trouw. E therapie trouw. Precies, Ora bo ta therapie trouw. mas cerca di nan den diferente bario. Precies. Bo por ondersteunen, bo por doen aan Mais facil. Si. Pero bon, e no, e hende por ser no tin cu cada bes cu bus, dos, tres bus pa yega un caminda. Pa, Of pa tuma E ta bo mas remedi na botica. Correcto. Mm -hmm. Hopi mas cerca, anto caminda bo ta E drempel, nos E tin cu drempel, baha na. Baha e drempel. Baha e drempel, versterk de eerste lijn. Dus ban spera cu nos tambe haya un par di aanvragen, un par di proyectonan. Bon. Bon, dus esey ta un topico Esey lo yuda cu sigur. Mi a haya hopi pregunta riba dje. Ki dia e ta bay sali. Dus nos ta bezig cu e tekst. Pero e aña aki e ta bay sali si, pa hende por skirbi nan aplicacion. Anto di mes ya pa bo logra resultado bo mester haña gobernacion tambe mei, bo mester haña aparato mei. Bo san tin contacto, tin nan ta interesa, nan sa di proyectonan? Si, nan ta interesa, nan no ta envolvi Ainda, ok. Ainda mucho, pero nan sa di dje. Nan sa di proyectonan. Anto manera mi ta papiando cu bo awor aki, mi ta spera tambe cu hende ta wak, anto ta pensa pa, ok, con nos por traha hunto. Si, busca acercamento. Si, m'a papia ayera cu un dokter di SVB cu a tene di e proyecto, dus e tambe ta tambe bay papia cu nan tambe, m'a papia cu SVB un bia caba. Dus nan sa di dje, anto mi ta spera nan bay tuma e stap pa Si, bo mester tin e contacto cu SVB, cu un ministerio di GMN, Si, paso, CMC. Paso nan ta, esey tambe ta un meta finalmente cu nos ke yega cu ZonMw, tambe ta Hulanda, paso nan ta traha riba e beleid. Nan por echt cambia e Trece beleid cambio. Of cambia e procesonan. Dus mi ta spera cu sigur tambe di fase 2, pero cu e fase 3, e organisatie van zorg, cu ta bay sali un paar di resultatonan, cu ta echt por cambia hopi riba nos isla, cu e gobierno ta bay echt tuma serio tambe. Si. Sigur. Tin algo mas cu bo kier trece dilanti cu nos no para cu no dje? Si bo ke mas informacion, e website ta ZonMW, zonmw.nl. E programa ta Caribbean Health Research. Caribbean Health Research. Nos a pone eigenlijk tur cos riba of den Ingles. Paso nos tin tres isla mas ariba. Anto nan ta eigenlijk papia op Ingles. Dus nos a dicidi riba un idioma pa eigenlijk. Si. Nos tin cu bay doctrina nan mas den papiamento hulandes. Ingles ey. Stefan, mi ke danki pa ta cu nos. Gino, masha danki pa invita mi. Danki pa e informacion. Manera bo a tende, hopi research tumando luga den tereno medico, den tereno di lifestyle, bo comportacion, con bo ta, kico bo ta come durante e dia, mas salud bo biba, mas miho pa bo mes, mas miho pa pais. Stefan van Heiningen tabata hunto cu nos, lo duna hopi informacion aki, e website zonmw.nl, bo por mas informacion tocante di tur loke nos a papia riba dje. Danki di ta hunto cu nos y te na un otro ocasion.